¿Qué pasa, mis cielas? Sean todos bienvenidos a un nuevo video para mi canal. El día de hoy les traigo una nueva colaboración con mi querida Carmen Anemona, en donde les traemos, en este caso, a dos personajes femeninos que marcaron un antes y un después en la historia. En mi caso, les hablo de Betty Boop, la primera caricatura femenina caracterizada por su desbordante sensualidad a la hora de su debut en el año de 1930. Creada por el animador Greg Nadwick. Originalmente, el personaje fue creado con apariencia animal, más específicamente la de un perro caniche y cuerpo de mujer. 2 años más tarde, fue rediseñado con una forma más humanoide dando la apariencia actual de Betty. Fue uno de los personajes femeninos sexualizados ya que acostumbraba a mostrar mucho escote, asimismo usaba ropa diminuta y usualmente se veía inmersa en situaciones que terminaban mostrando su ropa interior. Tiempo después se dio a conocer que el personaje tan solo tenía 16 años, denotando a la censura y haciéndola lucir con atuendos menos provocativos. La apariencia de Betty fue basada de la actriz Clara Bow, pero hay quienes aseguran que su real apariencia fue basada más bien de la cantante y actriz Helen Keane. Dime en los comentarios si ya conocías a dicha caricatura y qué opinas al respecto. No olvides dejarme tu like y tu suculento comentario. Y por qué no, de paso te suscribes, que es gratis. Así que sin nada más que decir, nos vemos en la próxima. ¡Adiós! Come, hear the music play. Life is a cabaret, old chum. Come to the cabaret. And as for me, I made my mind up back in Chelsea. When I go, I'm going like Elsie. Start by admitting from cradle to tomb, it isn't that long a stay. Life is a cabaret, old chum. It's only a cabaret, old chum. And I love a cabaret. Ain't you kinda glad and ain't you kinda gay when you hear me say I love you? Oh, tell me, baby, or ain't you? Don't you kinda miss that little bit of bliss when a hug or a kiss I give ya? Oh, tell me, baby, don't ya? You know, pretty soon there'll be a honeymoon, and to the preacher we will go. And in a year, maybe, honey dear, we'll have a poop poop be doo.